ay ayatek akakabsat, naragsak a Paskwa kada kayo amin. Iti dayto yung aldaw, agyaman tayo iti Diyos, gapu iti na isang sangayan na sagot na kada tayo. Ti sagot ti bugbugtong anak na. Agpaiso na palaus unay ti panangayayat ti Diyos kada tayo. Tainted na pa iti bugbugtong anak na ngagbalin nga Emmanuel tayo. Ti kada ti Diyos kada tayo. Tinarigagayan ti Diyos ti makikaysa kada tayo. Tapno mariknana dagiti marikrik na tayo at tao. Tiragsak tayo, panagtuok, dagiti pagbutngan tayo. Ti pananginanama, ti pigsa, ken pagkapsutan tayo. Iti daytoy arambak tayo, danggayan tayo, dagiti kakabsat tayo, akameng ti sisa, ti barangay Besalan, Kalawaan, ken Bayugaw Este. Amang idaulo ti pannakipaset. Kablaawan tayo nga rod ni Jesus, babaen iti daytoy rambak, ti Eukaristya. Tumakder tayo, ket kantaen tayo, ti kanta panglukat. Akas pangsarabo tayo iti Apo, babaen kadagiti ministro na. O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. So come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all citizens of heaven above. Glory to God in the highest heaven. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Iti bukod tayo panawan, nagsao ti Apo kada tayo, babaan iti bukod na nga anak, tinaindakla na silaw, ti gloria ti Dios, agapuken kuana, na aramid ti amin na banag. Sapay kumata dati nga anak, ni Jesus nga Apo, kan kanayon nga da kada kayo. Manipod iti pakasaritaan ti tao, nagsao ti Dios kat natungpal dagiti sauna. Naramid ti lubong babaan iti balikas na. Naramid ti babae kan lalaki babaan iti sauna. Inaramid na si waya-waya ti ili ti Israel, ti nasyon na pinili na babaan iti sauna. Ngum nagtukyad ti Israel asumurot kadagiti bilin na. Ken kadagiti profeta nga imbaon na kadakwada. Ket naaramid at ikinadakes, nagtaeng iti sidong dagiti pinili na at tao. Ngam saan ang nagpatingga ti Dios, iti panangtaripato na kadagiti tao na. Insawang na ti pudno abalikas na ni Jesus, ket imay na ipasngay babaan iti tao. Imay tapno isalakan na tayo. Dimngag tay kadi iti sauna, impaay tay kadi iti panangawat tayo iti ayat na. Mga gantay ti sao ti Diyos, babaan ti na bagadamag, kan babaan ti biyag ni Jesus. At da kadi na anay a panangawat tayo iti mensahe ni Jesus. Apo Jesus, inyag mo ti kinalintag, kinapudno kan ayat ti Ama, Apo kaasyan na kami. Kristo Jesus, agkanta kami iti baro agkanta, nga idaton mi ken ka, kati waragawag mi tinaindaklan nga iyay mo. Kristo kaasyan na kami. Apo Jesus, bigbigan mi asikati Apo a Diyos mi, ang nagararamid kadagiti nakakaskas daw aban banag. Apo, kasyan na kami.
Kasyan na kami, Apo, kat isawang mo, dagiti sao, amang waya-waya kada kami, manipod iti basol, kat iturong na kami iti ragsak, ti agnanayon abiyag. Siraragsak, sangsang kamaysa, ibunandag tay ti dayag ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ikangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao anaimbak, ipanagnak na kemnan, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrubaban daka, daydaya, wendaka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ket anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, yantang isisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo, O Diyos, nakakaskas dao, daydi panangitanok mo, iti tao, idi apinarsuam. Ket adadapay ang nakakaskas dao, daydi panang pabarum ken kuana, idi nga insalakan mo. Ipaay mo kadita, mairanod kami, iti kina Diyos ti anak mo. Isu anayat, anakiranod, iti kina tao mi. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Nagpintas ket din akitaen ti isusungad ti maysa a babaunen. Umay nga aglasat kadagiti bantay, mangyeg iti naimbag a damag. Damag maipapan iti kapya. Ipakaamuna ti baligi ket kunana iti syon. Agarin ti Dios mo. Agpukpukaw dagiti guardia iti syudad. Agpukpukaw da gapo iti rago. Makita da asilalatak
ti panagsubli ti Apo iti Sion. Agdiri kayo gapo iti rago, da kayo anadadael adiso ti Jerusalem. Kinasyan ti Apo dagiti tattao na, inispal na ti syudad na. Inaramat ti Apo tinasantuan apan nakabalin na. Insalakan na dagiti tattao na, ket nakita ti intero alubong. Ti sao ti Apo. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangisalakan ti Dios tayo. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapo kadagiti nakaskasdaaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Impakaam muna kadagiti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagbaligi ti Dios tayo. Idiriyo da kayo amin adaga ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanokyo kadagiti kanta, kendir iti rago. Agar pa kayo ngagkanta amang idaydayaw ti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rago iti sango ti Apo nga ari. Nga adanggayan dagiti trompeta ken nang guyob. Tiba ibasa na adaw, iti surat kadagiti Hebreo. Kadagiti ununanang aldaw, nagsao ti Diyos, kadagiti amatayo itinaminadu adaras, ken itinadumaduma awagas babaen dagiti propeta. Ngem kadagitoy naudi nga aldaw, nagsao kadatayo babaen ti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong babaen ken kuana. Ket isu ti pinili na ngagtawid kadagiti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan iti ranyag ti dayag ti Dios. Isu ti napaypayso aladawan ti kinaDios na. Isupay ti mangtartarawid-wid ti amin alubong babaen ti manakabalin asa una. Idi naugasan ng ti basol dagiti tattao. Nagtugaw ti makanawan, tinatanok a Diyos sa dilangit. Naramid ti anak ang naturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na nga intet ti Diyos ngem tinagan na. Taawan apulos kadagiti angheles ti nangibagaan ti Diyos. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Wenno, siyak to ti amana, ket isunto ti anak ko. Kuna ti Diyos, ididandani na ibaon ti inauna nga anak na dito'y lubo. Masapul nga agdayaw ken kuana, dagiti amin nga angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia.
itetay kenkwana, idayaw nga awan patigana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Sakbay anaparswa ti lubong addan ti sao. Ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kas tamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti isu amin babaen kenkwana. Ketawan tinaparswa no di babaen kenkwana. Adda idi kenkwana ti biag. Ket dayti abiyag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget. Ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao ngagnagan iti Juan. Imay amang paneknek kadagiti tattao maipapan iti silaw tapno mamati dagiti amin a makangeg kenkwana. Saan nga isu a mismo ti silaw ngem imay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno at asilaw ti silaw nga umay diti lubong ken manglawag kadagiti amin a tattao. Ngarod adda idin ti sao diti lubong, pinarswa ti Dios ti lubong babaen kenkwana. Nupay kasta saan anabigbig ti lubong, napan iti ili na ngem saan nga inawat dagiti kailian na, ngem kadagiti amin nga imawat ken mamati kenkwana, inikan na ida iti kalentegan ngagbalin nga anak ti Dios. Sandaan nagbalin nga anak ti Dios kas iti kadawyan na panakaipas nga iti tao, ta ti Dios a mismo ti amada. Nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kadatayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaneknekan ni Juan ti may papanken kwa na ket impuk kaw na. Isu daytoy ti bagbagak idi kinunak sumarsaruno kaniyak nupay kasta natantanok ngem siak taaddan sakbay anayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin ti bendisyon na when agsasaruno a bendisyon ti impaay na kadatayo. Tainted ti Dios ti linteg babaan ken ni Moises ngem imay ti parabor ken kinapudno babaan ken Hesukristo. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek a kakabsat ko ken Apo tay nga Hesukristo. Kablawan kay amin, iti naragsak a Paskwa ti panakaipas nga iti Apo. Merry Christmas. Agyaman katagdaydayo tayo ken ni Apo Dios, tadimteng metlaeng daytoy nga panawen nga sapay ta ininot nga agkapuyen, mapukaw kuman, agsardengen, numampayaddan gannana daytoy nga COVID-19. Ket narway dagiti tattao nga rimrimwar mangipeksa iti panagdaydayaw ken ragsak ti kinaimbag ti Dios. Daytoy nga Paskwa may samanen nga kanito gundaway nga mariknatay kumaket sungbatan tayo ti ayat ni Apo Dios kada tayo. Imay kada tayo.
Inkarina nga umay, inkarina nga ispalen na tayo, ti panagbiag ti tao nga nakabasol ken narasi, inmay kada tayo, ididiyaya na ti ayat na kada tayo, or-orayan na ti sungbat tayo. Simungbat tayo mat, nanipod di nagbunyag tayo, kaipapanan na sinungbatan tayo dito nga ayat ti Dios. Narasi, nakapsot tayo, managbasol tayo. Santay nga nagbalin ang napudno, santay nga nagbalin nga faithful. Tano kitaan tayo, ti may pangpangruna ken addan iti agda mga lubong, ket masansan nga bukod nga imbag, bukod nga ragsak, bukod abiyag. Ti awis ti iglesia tayo itata, ag titimpuyog, ag kakadwa, ag kukuyog tayo, ngagdalyasat, pamilya tayo, awan ti kanya-kanya, awan ti bukod, ti biag tayo, ti biag ti sabali, biag nga may maysa, ken maikaysa iti Dios tayo. Adda kina agmaymaysa, adda bukod nga kinasya sino ti tunggal maysa, ngem ti sapasap nga kinasya sino tayo, kas anak ti Dios, iso ti ama tayo, babaan ka ni Jesus nga anak na, aw-awisen na tayo, tapno sungbatan tayo, dito nga ayat na. Daytoy nga Pasko, ti gundaway manan nga irubwat tayo, kakinapya tayo, dagiti kaap-apa tayo, dagiti aga-apa iti daga, ken sanikwa, dayta, nagdagsen nga sagod. Amo yun, apay nga, adadagita nga, took, ken rikot, ken karet-ket ti ropa, misuot, ken siyodot, ken laladot, gapo iti kinaameng, kinamanagin bubukod, panagaapa, gura, sakit tinakom. Iti umay naiyag, ken umay naipan, ayat, ay ayaten kayo, kung nalata ti Apo, ti ayan nangarod nga, nakasasaom nga panunutin ket, uray manglilipot tayo, uray saan tayo nga faithful, aglap-lapusan ang lata ti ayat na. Di tayo kumamot nga matukay nga sungbatan tayo. Ta nagkaro kita umlanganan, kanya-kanyang cellphone, kanya-kanyang biyagila cellphone mo, ragsa mo daytan, kop-kopi-kopam, pet-pet-pet-petam, kep-kep-kep-kepam. Talaga nga nagbaling nga biyag mo, no reda kasangsangom, dahil at tilubong mo, tinukan tilubong mo, lubong ti cellphone, lubong ni Apo Diyos, awanan. Nuraduman na ka, tong palbilin, nagbalin nga narabaw, nagbalin nga nalamis, nagbalin nga ubaw. Ita, manen, iyawis ti Apo, ay ayaten na tayo, nagtalinad nga napudno, faithful, santay nga nagtalinad nga napudno, nagbalintay nga traidor, manglilipot, gapo, ta intunukwan, sumurot tayo mat, dahi awis tilubong. Ti awis tilubong ket dahi tagarod. Bukod nga biyag, makiangat ka kiidi, tolo mo kiidin, nagmay ano adok kwartam, nagmay ano adok sanikwam. Kita dahi ti nakatutuok, numay panggapla una yan iti ap-apa iti daga, kokwak, intunukan, si kagayam ti matay, kokwa na ka ti daga. Dahi lang nga panunutunan. Hamo matagikwa ti daga, sika ti tagikwaan ti daga. Kokwak, giganam yung dokumento, ito naungkel ka, kokwa na ti daga, dumaga ka. Agasem, kada jay ti kaadwan na nga riribok ti biag ti tattao sa nikwa, balay ko, kokwak, alikamak. Kiraitan kita tinarabid na po Diyos, anak ko, ited ka man, mapaneknekan ti panagayat ko. Taom ti nabuslon nga ayat ti Dios, anak na, ited na, kinasya sino na, kina Dios na, ited na, taano lang alangunan na no kita kuma, sino kuma ti tao di salmo, sino ti tao nga pagtatakko nam Apo nga ispalan, siya sino launa yung ti tao nga pagtatakko nam nga ayaten. Datayo ket kastaunay panangay ayat tayo kadagiti nasyaat ken naimbag, kastaunay panakigayom tayo salimot mo napateg nga gayam ipartyak sa nga ilyak ayabak pakanek painumak napateg ni Apo Dios
tao nga man nagbasol, sungani ti aramid na. Ma-imagine nyo rin nga klase ti panagayat ti Diyos tayo, kada tayo. Nga ore awan ti naimbag nga kababalin ka aramid tayo. At damo dagiti naimbag nga aramid tayo nga magparparang nga naimbag ngam ti nagunag tayo malagam ka barisungyad ken kilo. Tanagadugarod nga aramid, agar aramid ti naimbag ay agsingir mo gayam. Hanggang nga kaaduan na nga aming aramidin tayo, kaagsingir tayo, tay tangdang ko, kunam ano, da inobram. Birok ka na tati kabatog namin nga obram, agasem, kani Apo Diyos. Siningir na tayo ka din, inted na ti biyag na, inted na ti biyag tayo, inted na ti amin no, amirisin nyo nga, anyan nga nakaad adayo, mangliwang-liwang nga, nagbabaitan data no panunutan tayo kuma. And yet, no man pa'y kasta. Day tatayat na. So nga, lalaki di, irugi tayo, san lang ita, kanayon kuma. Kanayon magkat kuma nga Christmas, noos-usto nga awatan tayo ni Apo Isus, itibiyag tayo. Tanos-usto nga awatan tayo ni Apo Isus, itibiyag tayo. Manipod pa idibunyag, maging gana ti panagdakkel tayo, panang tungpal tayo kadagiti bilbilin na, panagbiag tayo nga nalintag, dayta, makabiyag tayo kadi, makapagbiag tayo kadi nga sililintag, no, tungpalag ata niyang rod, obligasyon, sa nga pulo nga bilin, obligasyon, dayta manan. No, dagiti araramidin tayo, iti pamati tayo kat, araramidin kan tungpalan tayo lang gabota obligasyon, mabanog ka, maoma ka. Hinto ka, nagbaling nga itong manan, misa tayo lang misan, luwalo tayo lang luwalon, manan. Ngam, no gapo iti ayat, nga aramidam kantong palam, dagiti bilin, sangka nga mauma. Sangka nga pulos nga mauma no gapo iti ayat. Tatano kitaan tayo, ada ka di pudno nga ayat ko iti Diyos, pudno ka di nga sinong batak ti ayat ti Diyos, tano adda dayta, adda ayat, Christmas akanayon. Tintero nga panagbiag mo, inawa mo na Apo Isus, adda ni Apo Isus. Aming nga aramid mo, panagkararag, panagkimisa, aming nga aramid ti pamati, ket dayta epekto na, adda epekto na, noos-ustong adda panagbiag mo ken Apo Isus, makaaramid ka tinaimbag. Noos-ustong adda panagbiag ken Apo Isus, Christmas nga kanayon. Ang mga puta, bistrad, show, ken plastic, sa kala seasonal, sa kala makimisa no punpon, sa kala mapansisimbaan no masapul mo ni Apo Diyos, kasar, bunyag, Christmas, simana, di lang, hay, ito naman ang Christmasan, tongpal, bilin, sinsinan, abalbalay, tano us-usto ka, kadagiti gagangay nga tiyempo adda ka, ngapo tatibiyag mo kasyaw, sa kala adda, no adda okasyon. Sa kala, hanggang mga gibabasa, ngam gabuta, piyesta, nagmayatan, napangka nagibasan. Siyo. Hamo makit kita, sinday ta. Sinday ta. Taga ano day ta? Hamo makit kita. Gamin, siyo. Ado tayo pa nga nagbalingar nga bistrad. Nalaing nga giwara sa kitaan nyo, idi kastaw na iti lantak, lanak, pitak kada amin tataawanan, di jay Villahermosa, di pantara, ay nagado, ay, umay kami agiwaras, ti pailes, ay napunon, ti pailes, binagon mga pailesen, umay na indaton, ti simbaanan, nasa ilda ti pailisen, agsarwada pa nga makakitan. Kasjay, kadagiti maaming nganapan, we are the humanitarian groups of the puso ng mga kalalakihan. We are the, amin na, naka-Facebook, bistrad, show, sa angaws ustong ayat. Makita mo ni Lakay Mono, bigla nga sumangpet, gamangtad iti roses, kung kuna na pa, delikado, ada chicks na daytan. Ay apo, manglimlimo daytan, mangpilpil up ti aming ni nakitsinda pa, apay tatamam pa, unos ti panagbiagyo, 15 years nga agasawa kayo, bigla nga si mangpet ada grocery, ada chicks na gaya man, show, hindi na tayo, ay,
kung kunada mo, di dapay amot ito maader kada agparintumang nakakalugong dapay. Siyaw, kunada pa, mabidbidyo da. Kaya naging negosyante nga po niraryaan, magustuhan na kamatay, bidbidyo na kamatay diyan, kung kunada diyan. Equals, awan na to. Balbalatong nga pa nagbiag tayo. So nagbaling nga balbalatong. No awang ka kadagiti gagangay nga panawon sa kabigla nga adda kadagiti awan da to siyaw. Ingka mo agparang, agpakita, ken komita. So na dyan, balbalatong. Kaduan na, apo pakawan ng Merry Christmas. Sadi nasaki mo, dato ibagbaga ti padi, gapula tatatana lang nga makita, paspasagidan naksamot. Ay, makamukha nga makonsinsya. Makamukha nga makonsinsya. Apay nga agpayso, matataka lang nga adda ko na mo da. Anay ko, madidata apo padi. Talaga nga ron nga ibagbaga na faithful isuna datayo, unfaithful tayo. No man pay kasta santay mo nga maupay gapu nga rod ta kasta ti panagayat na iso nga at addaan tayo mat sungbatan tayo isardeng tayo ti agbaling nga puyot ken pasaw ken palangguad nga agaramid ti kinaimbag ngem inna iwarwara diwad ay iwarwara gawag sabali di wara diwad sabali di wara gawag inna iwarwara gawag agaramid ti nga puyot pasaw ken pangog ipadpadain niya ti mabalintay nga ipasaw kaamin ka naggapukin na Apo Diyos mabalin mo yan nga ibaga naglaingak nagado ti dagak nagado ti kwartak pasaw addaya dagita nuang ka nga nagbiag ketibiyag mo ken sagot ni Apo Dios. Addaya dagita nuhan nga nagtaod ti kinaimbag ni Apo Dios. Tano bigbigam nga laing mo ken siglat mo amin daytan naulaw kan napukaw ka payen. Ta saan mon nga bigbigen Adan ken Eva impak nim diyan na marswaken ka. Isardeng tayon ti agaangat ken agaapa ken nagsisinakit tinakom sayang nga panagbiag. Hadday ta tunggal Christmas makita tayo manen magsaya at magdiwa kan kantaan tayo kan kantaw give love on Christmas Day ape Christmas Day latan lablaang ti Christmas ang Pasko ay sumapit data nga espiritu ti iyaay ti Dios inaldaw umumay adda hindi sungbat ti panagayat tayo abaken na tayo di sulisog tip puyot ken pasaw pride amang greed awan tiriin na mamambibiyang mo managin bubukod ka tala imbag mo at damat kampay ide panangisaki mo oy ayayatin kayo imayak adadto yan awatin nyo bitor ipurwa mo ta ginagaw da nga kasla piyak kada manok nga ginagaw dayan kada Apo piman nga panagbiag. Wano, gaputa nagsingpag ka, ingkabil mo dyan Facebook, wano, amen nga indigent, agumong kayo. Okay, wara, supot, awatin, Merry Christmas, Merry Christmas. Di ka nagbalin amin, pabuya. Nagarami ka ti kinaimbag, ingka mo impabuya. Kaya mo naglaing ka. Naawanan na pukaw, awan serbina, natural nga aramid dayta. Kinaimbag iti pada nga tao ngem saan laeng nga okasyon ken Paskwa ano da dumapay kanya ket siyang ko pekete agit iti regalo kada amin kaslaman nagbaling nga sakit ati ko Christmas mat regaluam madamdama tungpal bilin Christmas mat ken regaluak kaya nga Christmas agtiilin regaluamon wang kwartak ingka iti di SWD pamula tayo itsyon dumawat tulat tayo ti agasin mga tawa gabutahan mga uso ti Christmas gamin inikak natan anay ko anay ko kayo bari so data balbal kakapyayon to da kayo nga hanga mapandi jay sisayo ta nangangato kayo ken nangingina kayo nangangato ti adalyo ken sabsabali kayo first class kay nga tao ay apo makonsensya kay kuman Merry Christmas nakita nga makibibiyang jay sisa na niya kana kaya timapan ta sabali da nga dara sabali da nga pule nangato da ay nasingpe da payen handa masapul ti mapandi jay simbaan sa nga karubaan handa nga masapul ti may makitipon ti Domingo nasingpe da meten Apo pakawanam ida. Dajay ti iyo awis na tata
Tisimbaan tayo, makitimpuyog tayo. Dagiti agpapaigid ta piling dan na singpedan, sa santudan. Ay, Apo, pakawanem. Baka balinswag, baka da kayo ti demonyo. No, dajay nga talaga. Ay, dito yakon, hangka makitip-tipon dita. Kasabali tayo. Ay, awan, tata, da tayo amin, agkikibin tayo, agkukuyog tayo. Sungbatan tayo ti awis, ti kinasinodo kas pamilya, panagdalyasan nga agtitimpuyog kas sisa, panagdalyasat nga agtitimpuyog kas pamilya, panagdalyasat nga agtitimpuyog kas maymaysa, nga lokal nga iglesia, parokya, diocesis, bikaryato, agtitipon, agmaymaysa. Laglagi pun tayo nga kanayon, faithful ni Apo Diyos. Sungbatan tayo matikin na faithful. Tatatiwagas nga iyaw awis nga may sungbat, agkikibin tayo, agtitimpuyog tayo, agkikibin tayo, bataken tayo, bangunan tayo, awan ti ilaksid tayo. Santay nga kitaan da di umunalaunay nga punto, santay nga kitaan ti tumunggal maysa, sigun ti kasasaad na ti kita na ti ammo na ti rupa na ti kudil na, kitaan tayo ti tunggal maysa, anak ni Apo Diyos, kabsat kumat, tao, kaingingas ni Apo Diyos. Naununag man no kitaam, nabunyagan akas kanya, kabsat ko. Ngam, gabuta tao, pinarswamot ni Apo Diyos, tao. Sa mga kitaan nga, nang napanglaw, nalaad na gwapo, bakla, tumboy, babae, lalaki, ubing, bakit, saan? Tao. Anak ni Apo Diyos, kabsat ko. Sapay ko ma, takasta. Ket ada mabunyagan nga ubing ti bunyag ket dayta panagbalinda nga anak ti Dios. Ti umuna-unay pabaruan tayo amin ti pamati tayo. Dagkay nga agpabunyag daytoy metten ti panang pabaruyo iti pamati. Iti balikas nga inyanak ni Santa Maria Birhen agsarimadeng agpost tayo nga agamiris iti ababa nga panagulimag. Pasingkedan tayo nga rod, datayo amin, dagiti agpabunyag, ken kas na Kristiyano nagimong, amang ramrambak iti itatao ti Diyos, tumakder tayo, kunatay amin, asangsang kamaysa, mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa, iti langit kandaga, mamatiak met ken Jesu-Kristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo, at imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, sarimadeng tayo nga mga miris, agpanunot iti daytoy na indaklan a misteryo. Agparintumang tayo. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, tumakder tayo, nailansa iti krus, natay ket naitanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ket sirutugaw iti magkanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapundot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsekmat ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantomat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Agpasango dagiti agpabunyag, dagiti kakabsat tayo, nga naganak, ken manganak, ipasango da, dagitoy ubing, nga ita, awatan da ti sakramento ti bunyag ni Gabriel J.P., ni Marvin Fajardo Jr., ni Marglen Fajardo, ni Travis Marcos, ni Andy, dagitoy 5 nga mabunyagan, ta kayo nga naganak,
iti panangi parangyo, kadagito nga anak yo, kablaawan kayo, mayataday nga da kayo, ti mangi parang, kadagito nga anak yo, mangidatag kadakwada, tapno may pakita ti tarigagayo, dagito nga ubing, kat makiranod da kumati biyaga na Diyosan. Salud-sudak, awaten nyo matlatian nung yo amang isurun to, kadagito nga anak yo, iti aramid kan anurutan ti pamati. Yadal yun to matla kadakwada, dagiti bilin ti Diyos, ti panagayat da iti namarswakan, iti pada a tao. Da kayo nga mga anak, at da kay ti abay dagiti naganak, tapno may pakita ti panggupyo, amang tulong kadakwada amang patanor, tapno agbalin anapudno ang anak ti Diyos, dagito yung obing. Salud-sudak kada kay nga mga anak, nakasagana kay matlamang tulong to kadagito yung naganak, iti panakaisuro ti pamati kadagito yung anaken niyo. Siraragsak ti na Kristiyano nagimong ngumawat kada kayo ay ayatek nga bubing. Tinaganda ito yung agimong alaen kayo nga agpaay ken Kristo, babaan ti tanda ti krus na. Ugisak dagiti dimuging dagito yung ubing, kalpasan na da kayo nga naganak ken mga anak, ugisan yun tumat ida. Tanda ti panang tagikwa ti Apo daytoy nga panakaugis da iti krus. Napateg nga tanda ti krus ta iti payla ang sakbay nga panakabuniag da maimalditan kadakwada ti senyal ti panakaisalakan tayo. Ket ni Jesucristo ti nangisalakan kadakwada. Agdawat tayo ket ikarkaragan tayo nga rod dagitoy nga ububing a mabuniagan italag tayo iti Apo dagiti amin nga ununoy kan dawdawat tayo, tiday to'y nga Paskwa, iruknoy tayo, dagiti awag tayo iti Apo, kat kunatay ken kuana Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti mangikas kasabay ti sao ti Diyos. Masamay da kuma nga umuna kadagita abalikas, tapno saksyanday ti panagbiagday ti mensahe ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Apo, pagsawam ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti agdengdengeg iti sao ti Diyos, tapno awaten ta daytoy agameng iti puso da, ket agbunga dagiti aramid da iti kinarinteg ken kapya. Kumararag tayo. Apo, pagsawam ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti saan paya makamam mo kini Apo Jesus sa Kristo, tapno maluktan dagiti matada iti daytoy a pudno, asilaw nga imay kadagiti tattao. Kumararag tayo. Apo, pagsawam ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti agsagsagaba gapu iti pait, ti padas da iti biag, tapno masarakan da dagiti tattao amang ted kadakwada ti pammati, namnama ken ayat, kumararag tayo. Apo, pagsawam ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti kailyan tayo nga agtrabaho iti balasyo taaw, tapno maawat damet ti anag ken bendisyon, ti Paskwa uray adayuda kadagiti familyada, kumararag tayo. Apo, pagsawam ti balikas mo kada kami. Dodawatan tayo dagitoy nga agbunyag, dagiti naganak ken manganak kadakwada, sapay kumata maidalan da itinasingpet a panagbiag, dagitoy nga naganak agserbi nga pagtuladan, dagitoy nga naganak kadakwada, dawatan mi ken ka Apo. Santa Maria nga ina ti Dios, ikakaasi na kami, San Jose, ikakaasi na San Juan Bautista, San Pedro kan San Pablo, San Lorenzo Ruiz. Manakabalin ketagdanayon na Diyos, imbaw mo diti lubong tibugbugtong anak mo,
tapno paksyaten na ti panakabalin ni Satanas nga espiritu ti kinadakes, iti ispala na kami ti panang tagabo ti basol. Ipanakamkad iti sidong ti wayawaya dagiti anak ti Dios. Dawaten mi nga rokatam dagiti ngobing iti basol at awid. Pagbalinam idang nga templo ti gloriam, ibaw mo ti espiritu nga agtaang kadakwada, dawaten mi dati gapo ken Kristo nga apo mi. Papigsaan na kay kumatibilig ni Kristo iso agbyag kanagari tagnanayon ngawan tinggana. Agtugaw kayo, ayatek nga agpabunyag, dagito nga anak yo nga mabunyagan, pinasingkiran yon ti pamati, tatay nasangsang kamay sa tayo, nga nang pabaro iti pamati tayo, ita ti panaglikod kini Satanas, naskenmet nga pabaruan yo. Ayatek nga kakabsat, paglikudan nyo kadi ni Satanas nga espiritu ti kinadakes. Paglikudan nyo matla dagiti aramid na. Paglikudan nyo matla dagiti panulisog na. Ti panang pasingkadyo itatay iti pamati, pinasingkadan nyo ti pamati tayo iti iglesia. Pinaglikudan nyo ni Satanas, kitata tarigagay nyo dagitoy nga ububing nga mabunyagan da ket itinagan tinagan yung nga naganak ken manganak intakderan nyo dati nga pamati da tata saludsudek manen kada kayo kayat yumot lang nga mabunyagan dagiti anak yo iti sidong ti pamati.
Di Santa Misa idatun miken dengge kadapo para kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Makaayayo kumaken kaapo, ti panagdaton mi iti daytoy a fiesta, apanggapuan ti panakay kapyami ken ka, kiti supay ti mangipay iti napalungduan na panagdaydayaw mi iti dayag mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikatrumbeng, anong mikat pakay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kami ken kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin amin, ket agnanayon a Dios, gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Paskwa apan nakayanak na, nagparang akas tao ket makita, nupay kas Dios saan a makita. Isu nagtaod iti Ama iti sakbay ti amin na tiyempo, ngamimpas ngay ni Beren Maria iti umisu a tiyempo. Pinagkaisana ti namarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na pabangunan na dagiti na idasay, kiti subli na ti sangalubungan iti kinaimbag na ngayon kasigudan, ken ayaban na ti tao na pukaw, ket iturong na iti nailangitan na pagarian. Makitanggay kami kadagiti amin nga anghel, ken sa santo ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawam. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husanay ti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka akinasanto, sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritu, mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu'y di sakbay ayawat naa si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagi, iso mayawat to nga agpaay kada kayo. Kastamat akalpasan na di panangrabida ng ala iti kalis, nagyaman manenken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanayin atulag. Iso may buyat to, may paay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisarakan.
Agyaman kami, tamay kari kami nga dadi ti saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tadakam amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti Iglesiam iti anay saknap iti sangalubungan, parayrayom tayat na anayusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin a papadi. Laglagi pom Apo amin a pimusen awatom ida iti silong mo apakitaan dagan ka. Ipaay mo mat a kaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos. Kad nagasat nga usay nga esposo na. Kad itinagasat nga apostol kan sa santo ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad mo't karakwada. Amang itantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia awagan tay ti Dios, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami ngadat sa dilangi, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagarya, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akasadilangi. Item kadakam, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem me, ti utang mi akas me, pamakawan mi, ti utang dagiti makautang kada kami, di na kami baybayan nga umanuguti sulisog ket salakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan iti dumasiayat na kapiam kada kami babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol ket may kanawa kam iti amin nariribok kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat ti ayin ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay ti pannakabalin kendaya iti agnanayon adi tuag sarda. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya agapo kaniyak titid ko kada kayo. Saan adagiti basol mi ti kitam no digiti pamati ti Iglesiam. Kirkas mayanort iti pagayatam ipaimo asi ti kapya kan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tignan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa. Peace, Merry Christmas, kunayo ti kaabayo. Merry Christmas, Merry Christmas. Cordero ti Dios amang ikat basbaso ti lubong. Apo mga asika. Cordero ti Dios amang ikat basbasol ti lubong. Apo mga asika. Cordero ti Dios amang ikat basbasol. It them kadakam ti kapya. Kakabsat ko at ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari nga umay kakaniyak
Amidi may sala asaom mapaimbag tontoy kararwa. Kumararag tayo, manangasi a Diyos, ipaay mo kadi, tati mangisalakan anay anak, itangal daw, kasimpay na, tinadyusan na panakayanak kada kami, kasta kumatay nga ipaay nanto, ti agnanay na biyag kada kami, gapukan Kristo nga apo mi.
Agtugaw tayo. Tikid daw dagiti tigunglo dagiti obispo tayo ti CBCP ti 25 kan ti 26 ti December duangal daw nga panangidaw dawat tayo kan panag-guror tayo iti tulong panangsaranay tayo kadagiti nadidigraunay iti bagyo Odette dakat nga abagatan kan alaod nga paset ti Visayas kan amyanan nga paset ti Mindanao 11 nga dioceses adu dapay natay nga padi adda dagiti na layos kan nawara ore lang nga signal number 4 nga nakakarkaro kiniwar na linupyas na linayos na iyanog mo dagiti tataw lanak maami nga suli nga nakarkaro pay nga diyan nakapayan tayo kaasyan kan ti ayat tayo kadakwada ipaay tayo so amin nga special collection manipulita idikat rabii intuno bigat ta Domingo maipaay da amin para iti dato nga panggap insigida intuno Lunes may submitir ijay Caritas Nueva Segovia karami rin tayo nga road data nga special collection. Agyaman tayo unay iti daytoy manen nga panagrambak tayo iti Christmas dagiti Barangay Hermano ti nangilong-lungalong nangidadaulo ti Ornos dagiti amin nga mararamid ore pa iti panakaisagana ti simbaan panakaisagana ti tattao panakaisagana dagiti sisa dagiti talo nga kapitanda nagdadanggay da lasod Gobernador te kan Bayugaw Weste kan dagiti pastoral leaders da kan dagiti amin nga manarawidwid ka dagiti sisa da titimpuyog daket ladawan ti ibagbaga tayo nga kinasinudo panagtitimpuyog panagkukuyog panagkakadwa nga agdalyasa maaramid ti panagagep iti maladaga nga Jesus kalpasan ti misa umunan to dagitoy nagpabunyag kalpasan na agpakastoy da dagitoy nagpabunyag no makaagep danton umay danto ditoy linyadan to dita nga lima ket datayong tumaten sumarano ti amin ta ti panagpakumbaba ti Dios nga nagbaling nga tao ipaaymet iti panagpakumbaba kadagiti nagkurkurangan tayo ta ikeddeng tayo nga sungbatan tayo ti ayat na ket agbalintay nga napudno ken kuana. Tumakder tayo. Agtamad kayo, awatin nyo ti pamindisyon ti Apo. Ti Diyos samang nibinibiti kaasina, pagtalawan na kuma ti kinadakes yo, pagranyagan na itunag dagita puspuso yo, tilawag dagiti saguday, amang paksyat itisip ngat ti lubong, babaan ti itatao ti anak na, ken na magranyag iti daytoy na santuan ngal daw, babaan ti nagloryaan, apan nakaipas ngay ti anak na. Kinayat na nga ipakdaar ti anghel, kadagiti pastores, tinaindak la naragsak ti makaisalakan na panakaipas nga ni Kristo, sapay tapon wen na dagiti nakamyo, iti ragsak na, ket pagbalin na kay nga saksi kan profeta ti ebanghelyo na. Ti Diyos na magkaysay ti langit ken daga, babaan ti itatao ti anak na, punwan na kay kuma iti kapya, ken tinaybaganakam na, pakirden na kayo, iti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti managkabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba, katagbati kuma ngagnanayon kada kayo. Nalpasen ti misa in kayo, rambakan nyo ti ragsak, ti kinaimbag ti Apo tayo.
Pararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbag itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnik iti kaunggan ti karama. May maldit mo tinakin ko. Tinabyak pa nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itaya. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadagiti basbaso ko. Ken tinalagda unay panangisikat ko. Adyak to sumsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayan a panagladladingit ikararwa. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima subsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksaka. Binilang da dagiti sa amin at tulpulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kang ken ka. Gapu iti daytoy no santuan a sakripisyo. Ken langitan a padayo. Ngaimpay mo kada kami. Indaton mo tabaging yama. Tapno may salakan kami. Timit ama inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalya sa kami dito'y dama. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o langitan nga amang. Apo Jesus, nagbalin ka tao. Kiting sakripisyong kabiyag mo tapno. Nagbalinin na kami nga anak Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sikatag na nayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti ama. Kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami. Ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi. Awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami. Ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi. Tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom. Ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi. Tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak. Tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia. Iwaragawag mi ti pamati. Hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo. Agrago kami ti panagungar mo. Segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol. Kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Kasututuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagin isagot mi, napot no ken tutugil kami, at tuy ka magsagana kami, o apo. Kami tinaduma-duma adiso, itanon ni ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madadagog nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, nitukit mo iti puso,
Iwa pag-ibig sagot ni Napot makin tuloy kami At tuloy kang sasaganang kami O ako Amin na sagot Ruknit itet ni Plugo Inalintek Kinasanto Kentalinay Nagkibay po na siya'y ang mamati tinuto Palagayat ni Tipana tao Masutuit paramon Agyaman kami ako Magsutuit paramon Agyaman kami ako itibinin Misyon kahit mo'y puso Tibag pag-ibig sagot ni Naputukin kami At tuw'y kang kasalanan kami O ako At tuw'y kang nakasaganan kami